Oras dia kadamang do na inang. Parjulu masattabi to kamat taraja inatta suribada saluhut akan pinarsangaban. Dipertikinon raja nami. Raw manangoson sa video na singkat. Taringot tu ada siapa tahota. Ima nanang manaringoti suhi ni apang naobat. Alana dipertikinon gudang generasi naso takas maboto ahado suya pang naubat ahado mampakna isiro suya pang naubat marhide pidion asa tabajo akan masukan tuak ke generasi penerus jala mangido tuak ke mata panuturi marhide pidion baik kamu amang akka saran ka komentarmu anon di pidion adong padohanne ipamani halak batak martapu bulung marbona sakalan marnata na sumolhot marnapuna do akka ugasan di ulaun ni halak batak naing takas dia kaparhudul dia kaparjongjong dia kauduran mono juppa sada ulaun Yesu ya pangnawaton omma sada ugasan ni halak batak na pinukan ni putta na parjului na ipakke tuak kaulaun paradatun do di akka kehidupan sehari-hari molo di kehidupan sehari-hari akka nganan ni buniaga molo di paradatun dipakke mon isarana di ulau nujuk dipakke mon inganan ni juhut lawan ni paranak tutan ni parburu isarana marsibobuai di ulau nujuk omma dibuan songon apang lawan ni paranak tu bagas ni parburu isarana di ulau sorma dua manung sarima dua inganan ni si jagarun omma japangon jadi apangon masai rikodo di ulau ni arab barat di bana kau putana parjuli apangi adong obat suwi-suwina adong obat sudukna omma nagabi pengikat mangarahut mulu apangon di warat don omma suruti suwi na omma suwi ni apang naobati omma na menyokong asa gabi bui tegak berdiri apangon asa bui denggas suruton di ulaunna jadi suwi apang naobaton mulu di ulau nujuk adong dua ima suya pangnobat ni paranak na parjulu ima pamarayun ima bapa tua manang ngabanguda ni panguli omma pamaray na paduahon si madokon omma haha anggini panguli haha na pibuy anggina pibuy na batuluhon ima si tiapang siutiapang ima na boro ni panguli alay molo di partikenon na somal ni parwahon ni ulehon di kota Mirenon mono siutiapangon iboto ni panguli naman alay yung gwera na judua ni na boruna do nagabi siutiapang na paupaton ima buru manang bolo inuangon parorot alana gabi bergeser tong gabi na boruna nama buruon janggap alana suya pang naobati nak keningan sebagai sudapang gabi iboto ni panguli nama mungkin alanang matuan na borodang mungkin bera magkutiap pangi imaradi mambeni gabi iboto ni panguli iparatek na jadi gabi parorot gabi boru na may bayan na borot tong suyapang ni paranak bolo di paratek na nasiring ni uleo di kota Mirenon so nima bolo suyapang ni obat ni paranak lama itu musi suyapang na padua nima suyapang ni parburu na parjulu
ima si Jalobara. Si Jalobara omma amang tua manang amang muda ni si Borumuli. Napedueon si Molohon omma iboto ni si Borumuli. Iboto ni Namuli ima si Molohon. Napatuluhon ima si Jalo upatulang manang tulang ni si Borumuli. Napapaton ima Pariban. Kakak ni si Borumuli manang anggina. Pokoknya nang berkeluarga mah. Omma suyapang ni paranak do suyapang ni perburu. Jadi maralwalo don masih tariparan. Isarana nak keninga suyapang ni paranak ima pamarai. Omma na bertanggung jawab pas hatun tu suyapang ni perburu ima si Jalobara. Bulu na julu perbo sawarin na lapas hatun na tu Jalobara. Siap pamarai mi tu si. So diru nang suyapang ni paranak nak keningan si Madokon. Omma na bertanggung jawab law mangalian jabber nagok ima tu si Molohon. Si Molohon manang iboto ni si Borumuli. Ima kuda manang korbo. Law pasaton ni si Madokon tu si Molohon. Songorido nak keningan ima suyapang ni opat ni para anak ima suyapang bertanggung jawab mon law mangalehon tu si Jalo patulang. Manang tulang ni si Borumuli. Ima ringgit lapas aton nama tu Jalo patulang. Ima tulang ni si Borumuli. Napapaton ima boru manang parorok ni si suyapang ni obat ni paranak. Bertanggung jawab ma mangalean rupiah hebeng ringgit tu Pariban ni si Borumuli. Tersonima tugas masing-masing adong tanggung jawab. Jadi tersongo filosofi, ada filosofina, ada maknana suyapang naobat di paranak. Mulu suyapang naobat di paranak songo filosofina. Ima naobatomma sebagai panggugui manggohi sinamo bertanggung jawab maun yak keharugian. Naobatomma mempertanggungjawabkan sudi keharugian. Dang manupahnya lakon naobatom manggugui manggohi halak naobatomma pamarai si Madokon si Tiapang parorot omma na bertanggung jawab di sudi bolu tungadong keharugian. Omma bertanggung jawab sepenuhnya di ulau ni. Di bolo di perburu alhon naobat ma sebagai majalo debber nagok. Alakomma nasi dabuk jabber nagok. Sebagai saksi nang di pahutan asida buruna. Jadi taringok di pertikip na perprion olan simbolis nama suyapang nawati. Takkaru begitu promil bolo tawering manwangon di ulaon ujuk di kota-kota besar. Manang di hamyong maju di Medanon. Oh loro binereng ulus pamarai ngadi sorpi. Isarana ngadi sorpi. Dangro pamarai. Setiap panginna abe dangro disorpi. Manang idok musi warakna Paribanna naboruna dangro. Ima bolu dipartikian nuai ngodang begitu promil. Ayang guna perjuli takas-takas di sudi. Ikun itu rusuh do, isiru nagai pamarai, isiru nagai si Madokon, isiru nagai si Tapang, isiru nagai paroro. Takas-takas di dah, label-label tanggung jawabnya sudi. Ala yang gue dipertikin nuai dang begitu. Takas be, hola simbolis nama, hola majalulus nama. So itu nang diperburu, su perburu be. Di Jalo sinamo rabu pinudun. Pungu sude. Ngadi sibe isarana jabber ni si Jalobara, jabber ni si Molohon, jabber ni Pariban, Upatulang. Si pataro asu tonon manang
perburuan dang di pasahan ima jabber sebagai pariban tu kakak ni ala isi buruna dang pasahan so ni nang tu simulohon ala ibotona bo anak na do anak ni perburu dang pasahan jika be akana poso dipartikin wengon jujok bingung ala praktek na nunga masih benda manabi dang hot be di perdalan ni ada di jadi songoni majo jakamat taraja na tusuribada mono tungadong akana orang lobi rap kita kono neon amang raja nang suribada asado horon song katanis dua debat donapuran dan nyatu ni buruni raja mono tungadong akana orang pabolok kema sebagai roha Horas salam jumpa di YouTube Sandiri Berpakpan. Terima kasih.